Laoag City. Delegates from Pangasinan 1. Please welcome Pangasinan 2. Welcome, San Carlos City. Ladies and gentlemen, please welcome San Fernando City.